1980 шықәса Кавказ жәлар ирзаанагаз атрагедиа иахҟьаны, атәым тәылақәа иԥсаҟьаны ирылаԥсоу аԥсуаа џьаргьы рбызшәа рзеиқәмырхаӡеит, дара иаҳа иахьырацәаҩу аҭырқәа идгьыл аҿы ада. Усҟантәи аамҭа цәгьа иахҟьаны, аԥсуа етностә гәыԥқәа, асаӡқәа, аҳәҷыԥсаа, ҵәыџьаа, далаа, ҵабалаа, гәымаа уҳәа ишеидкылаз ихырҵәаны иахьырышьҭуаз иахҟьаны, урҭ ацәажәашьақәа Аԥсны иаанымхаӡеит, аха арҭ аетностә гәыԥқәагьы абызшәатә цәажәашьақәагьы уа еиқәханы иҟоуп. Еиқәхеит аԥсуаа уа ианнанага зегьы иреиҳаны ирзықәгылаз ахеиқәырхара апрограмма иабзоураны, аха Аԥсны еиԥш уаҟагьы арыцҳара иҭагылоуп ҳбызшәа, зхы иазырхәо рхыԥхьаӡара амаҷхара иахьаҿу азын. Уа еиҳагьы еицәоуп уҳәар алшоит. Ара ақыҭақәа рҿы макьана аҭаацәа рыхшара рбызшәа рымардозар, уа ус акәӡам. 35-40 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аԥсшәа рыздырӡом уарлашәарла акәымзар. 40 инаркны 60-нӡа аԥсшәа рдыруеит, аха аԥсшәа ибзианы, инҭырҳәцааны изҳәо, 60 шықәса инаркны 90 шықәса зхыҵуа роуп. Ажәакала, аԥсшәа хәыҷы-хәыҷла аӡра иаҿуп. Зны-зынла абри саназхәыцуа, ҳаԥсуара абацо, ҳаԥсуа бызшәа абацо, иара аԥсуаа абацо, ҳабызшәа аныҟам, ҳаԥсуарагьы нҵәоит, ҳаԥсуаагьы нҵәоит, ҳаԥсҭазаара нас, ҳаԥсуаауп, ҳаубыхцәа реиԥш ҳҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абыржә сара Ҭырқәтәыла сахьыҟоу, сцәажәашьа ббоит, уажәы даҽа хәыҷык хазы иҟоуп. Избан акәзар, уаатәи рцәажәашьа даҽакоуп, араатәи рцәажәашьа даҽакоуп, уа иныҟәырго ажәақәа хазуп, ара иныҟәырго ажәақәа хәыҷык хазуп. Еихыӡугьы ыҟоуп. Абызшәа абеиара, иашаны, Ҭырқәтәыла ианцәажәо ахьхьа-хьхьаҳәа ишу, абри аӡиас иԥымҟьакәа абжьы ануаҳауа еиԥш аԥсшәагьы убас ихсаҳаз Ҭырқәтәыла ақыҭарақәа ауп. Аха уажәы ақыҭарақәа рҟынтәи ауаа ақалақьқәа рахь ииасит азыҳәан, аекономика, нас, асоциалтә ҭагылазаашьа уи ақәнагоит азыҳәан. Рыбызшәа ақалақь ахь ианиас ирхашҭуа иалагеит. Уажәы акрызхыҵуа ауаажәлар ирдыруеит рыбызшәа, аха ақыҭақәа рҿы уажәшьҭа аԥхынроуп ианыҟоу. Аӡынра анааилакгьы ақыҭаҿы аиҳабацәагьы аанхаӡом, рызегьы ақалақь аҿы ицоит, избан акәзар, иаҳа ирзымариоуп ус. Уи аҟынтәи ақыҭарақәа рҿы ҳанахьхьа-хьхьаҳәа ицәажәо ҳәа уҳәар, даара имаҷуп уи аҩыза ақыҭақәа иаанхаз. Уи абри Адаԥазар аганахь иҟоу қыҭақәак ыҟазаргьы, уигьы уажәшьҭа имаҷуп. Аха иџьоушьаратә иҟоу уажәы Ҭырқәтәыла уахәаԥшуазар, астатистикақәа рыла, уажәы уа инхо Нхыҵынтә иааз ауаа рацәоуп, аԥсуаа заҵәык ракәӡам, ачерқьесцәа заҵәык ракәӡам, абулгарцәа ыҟоуп, алазцәа ыҟоуп, ақырҭцәа ыҟоуп, имаҷымкәа ауаажәларқәа ыҟоуп уа. Аха уназхәыцыр, аԥсуаа абжәыраанӡа иаҳа рҭоурыхи рыбызшәеи рҵасқәеи иаҳа иааганы ирымоуп. Уи аганахьала хәыҷык иаҳа ҳаӷәӷәоушәа ҳаҟоуп, аха ҳахьыҟазаалакгьы ассимилиациа ҳмоукәа иауӡом, ҳмаҷра иазкуп ҳәа сгәы иаанагоит убри. Ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥши ҳажәлар рлахьынҵа аӡбараҿы акрызҵазкуа азҵаарақәа ируакуп мшыннырцә инхо аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Аха ари ус имариам, аамҭа зҭаху акы акәны излаҟоу ала, иахьа ирызхьаԥштәуп ҳадиаспора рбызшәа рцәымӡырц азы иԥшаатәу амҩақәа. Избанзар, иахьала аԥсуаа зегь реиҳа иахьырацәоу Ҭырқәтәыла абызшәа абеиарақәа рацәаны еиқәханы ишыҟоугьы, аиҳабыратә абиԥарақәа рышьҭахь иааиуа ирымардаӡом. Ажәакала, иахьа изызҳауа ахәыҷқәа зынӡа аԥсшәа рыздырӡом. Убри азын иаҭахуп комплекс ҳасабла ишьҭыху аҳәынҭқарратә программа. Уи ахьаа иҳамоу уа заҵәык акәӡам иахьыҟоу, араагьы иҟоуп. Рҭаацәа, абри хәыҷык ак шәзеиҭасҳәар сҭахуп, аубыхцәа рыла акы саԥхьан, жәааигәа ауниверситет аҿы саныҟаз, уамашәа избеит. Раԥхьаӡа аубыхцәа хыҵны ианцаз абрантәи, Ҭырқәтәыла амҳаџьырра аныҟала ашьҭахь, еизан егьин, аҭырқәшәа рыздырӡомызт дара. Аҭырқәшәа ахьырзымдыруаз азыҳәан, есымша аусурагьы абас рҭыԥқәа бзианы иҟан араагьы. Уаагьы инеи рҭыԥқәа рмоуа иҟалеит. Аусура ирзымуа, аԥара рзымырҳауа иҟалеит, абызшәа ахьырзымдыруаз азыҳәан ипроблемахеит. Аиҳабцәа ааизан, ус рҳәеит: ҳара уажәшьҭа ҳхынҳәырны ҳаҟам, ҳадгьыл усгьы аӷацәа еиганы ирымоуп. Убри азыҳәан уажәшьҭа ара ҳанхароуп азыҳәан, ҳахәыҷқәа аҭырқәшәа дҳарҵароуп. Убри аҟынтәи ҭырқәшәала, убых бызшәала ҳармацәажәап ҳәа. Убри аҩыза аиқәшаҳаҭра ҟарҵан аиҳабцәа, рыбызшәагьы зыӡыз раԥхьатәи аҿыҵга убри ауп. Ахәыҷы аҭаацәараҿоуп аԥсшәа ахьиҵаша. Иҭаацәараҿы абызшәа имаҳар, нас уи аԥсшәагьы иҭаххом, иаҳа имариоу абызшәахь диасуеит, иахьабалакгьы иаҳау абызшәахь диасуеит. Уа ҭырқәшәазар, ара урысшәазар, ақыҭара иалҵны ақалақь ахь ииасуа ианалага ауаажәлар, убасҟан ассимилиациа иалагеит. Избан акәзар, ақыҭараҿы дара-дара ахьеицәажәо, дара-дара рыбжьы храҳауа аԥсышәала ицәажәон. Ақалақь ахь ианиаса, имаҷхеит. Игәыла даҭырқәоуп, ашкол ҭырқәоуп, ауниверситет ахь дахьцо ҭырқәшәоуп, ателевизор дахьахәаԥшуа ҭырқәшәоуп. Иуҭаххар, иуҭахымхаргьы, рыбызшәа уҳәо уалагоит. Гәында Анқәаб-иԥҳа 10 шықәса раахыс аԥсшәа длырҵоит Измит ақалақь аҿтәи адернеқь аҿы. Уи лара еиҿылкааз акауп, хәыда-ԥсадагьы аус луеит. Алитература ҳаргьы ҳамаӡамызт, анбан ада, Аԥсны усгьы алитература азыҳәан усҟан даара ҳӷарын, уажә хар амам, аха ҳаналагоз ирҭахны иалагеит, аха сара асистема смартәаӡацызт азыҳәан исзыцәгьан саргьы, анбан аԥхьашьа заҵәык рҵаны аԥсшәа дузырҵаӡом. Уи азыҳәан аамҭа анцагьы аҭырқәшәа аԥсшәа аиҿацәажәага шәҟәы ҟасҵеит. Нас сара схала асистема ҟасҵеит, акурсқәа рахь сцеит, Американтәи иааз апрофессор абызшәа рҵара ҳәа иҟоу, атәым бызшәақәа рырҵара ҳәа иҟоу апрофессор даан, Бешикташтәи ауниверситет аҿы сцеит. Араагьы Абхазский фонд ҳәа, аԥсуа фонд иҳамоу курсқәак ҟарҵан, уаагьы сааит. Нас уигьы исҳәар сҭахуп, аԥсуа фонд уажәыгьы санаауа, есымша ашәҟәыла ирымоу алитературала есымша ацхыраара сырҭоит, уигьы сымҳәакәа сзиасуам. Нас уажәы ҳшааиуаз ус аҵара шдҳарҵоз, шьҭа хәыҷы-хәыҷла саргьы схатәы рҵагатә шәҟәы аус адуланы исымоуп. Адернеқь аҿы раԥхьа ахеидкылараҿы рыҭра ҳалагеит аԥсуа бызшәа, уи изҭахқәоу ҳәа иаауан аҿара, уа изаҳҭоз аԥсшәа аԥсуаа ракәын, аиҳараӡак. Аԥсшәа зҭаху аԥсуаа роуп, нас џьара иаб иҿы иаҳаны, ма сабду сиацәажәап егьип ҳәа, ма нас абри са сахьырбо аԥсшәа, абааԥс, аԥсшәа хысҳәо аҵаҩцәа ааиуан. Ахеидкылара Измит иҟоуп, уа ауп сахьынхо сара уажәтәиала, ахеидкылараҿы аԥсшәа дсырҵоит. Изҭаху, инырҭаху. Аха уажәшьҭа хәҩык реиҳа, уа раԥхьа саналагоз аҵаҩцәа рацәан. Аха абызшәа шыцәгьоу ангәарҭалакгьы, хәыҷык аԥхьашьа, аҩышьагьы инырҵалакгьы, жәақәак рҳәо иналагалакгьы, дара рзыҳәан даара ицәгьоуп. Уи асистемагьы сыԥшааит, анбан аҿы ҳаангылаӡом уажәшьҭа, иаразнак ацәажәарахь ҳаиасуеит, анбанқәа шырҵо даргьы ирзеилымкааӡакәа ирцырҵо асистема еиқәсыршәеит. Уаанӡа ирбароу, ирдыруа анбанқәа рыла салагоит. Дара ираҳахьоу рыбжьы, нас, аҭырқәшәаҿы иҟоу, иалоу ашьҭыбжьқәа рыла салагоит. Урҭ рыла ажәақәа еиқәыршәаны ҭырқәшәала ҿырԥштәы угозар, ҭырқәшәала, амала аԥсуа нбанқәа рыла ианҵаны, ажәа анидыруа ауаҩы, ани дзыԥхьо иаҳа имарианы даԥхьоит. Аҭырқәшәа идыруеит, избан азыҳәан уи иаразнак имарианы даԥхьоит. Нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, уа саангылаӡом, амала ари мызкы ала анбанқәа зегьы иҵоит. Аԥхьашьа изымариахоит, уи даԥхьаанӡагьы аԥхьара заҵәык акәӡам сызҿу. Уажәы х-системак рыҟоуп, ииаҳауа ала, иибо ала, ииҳәо ала. Ари актәи иибо ала, ииҩуа ала исырҵозаргьы, иаразнак уи инақәырԥшны ииаҳауа ала исырҵоит. Амни сара исҳәо иара еиҭеиҳәоит. Аԥхьашьа издырӡом макьана, амни ииҳәо изымҳәозаргьы иҳәоит, изымариоуп, нас иҩыза иеиҳәоит, нас ани иеиҳәоит, ианиҳәалакгьы ихаҿы иаанхоит. Ҭырқәтәыла аԥсшәа зҵара зҭаху рацәаҩуп, рызегьы ирҵар рҭахуп. Аха проблема дус иҳамои? Аашьареи аамҭареи. Аамҭа рымазар, аамҭа есымша иуԥшаар ҟалоит иуҭаху аус аҿы азыҳәан. Анахьхьи џьара уцаны акофе анужәуа, ма кинок уанахәаԥшуа, ма ателевизор уанахәаԥшуа, уахынла-хәымҽхан, жәак-ҩажәак аауртыр ҟалоит, аҭаххароуп иаҭаху. Ирҭахуп, аха абни иаҳа имарианы иаразнак ианаарҳәалакгьы рхаҿы иаанхар рҭахуп. Иарбан бызшәа убас ирласны ишәҵо ҳәа сразҵаауеит. Англыз бызшәа ашкол шәҭалеижьҭеи аҵара шәаҿуп, ак шәҳәеи сҳәоит. Ирызҳәаӡом, нас уажәы ицаны практика ҟарымҵозар, егьиузар иузҳәаӡом. Сара хымз рыла аԥсшәа дырҵаны, шәцаны шәрацәажәа уаҳа зларасҳәои? Хымз рыла зегь ҳҵар ҳҭахуп рҳәоит. Ус иауӡом, абызшәа аҵара хымз рыла иузҵаӡом. Нас аԥсшәагьы. Абызшәа аныҟәгара ыҟамзар, абызшәа убасҟаноуп ианԥсо. Аныҟәгара шԥаҟам, уи уажәы Аԥсныҟа шәцар, уа шәашьцәа шәрацәажәап ҳәа. идсырҵоит аԥсшәа. Аԥсныҟа иааз сҵаҩцәа рацәаҩуп. Бара Аԥсныҟа ҳцан, аха аԥсшәа рҳәаӡом ҳәа сарҳәеит. Ирасҳәои сааҳәны? Сгәы ишалоу абжьы абра ишԥасҳәари, шәара шәцәажәала, ма шәа шәҿы иаанхап, шәеидшәырҵап уа шәцаны ҳәа, ушьҭа ус ирасҳәо салагеит. Избан акәзар, Аԥсны ихаалакгьы, абра аҟәараҿы уанықәлалакгьы, 10-ҩык рҟынтәи аӡәы дцәажәозар салагәырӷьоит сара схала. Аҩырақәа шәрыхәаԥши, шаҟаџьара ԥсышәала иануи уахаԥхьо. Амотивациа рымамзар, абри ара ианааилакгьы аурысшәа иаҳа ирацәаны иныҟәыргоит рҳәеит. Аурысшәа иҵар аԥсшәа иҭаххаӡом. Аԥсшәа аҵара, ишԥасҳәари, ахархәара амамзар, абри мчыла иуҵар аҭахымхар изымҵо рацәаҩуп. Ԥсыхәа амамкәа иҟамзар. Ԥсыхәа амамкәа иҟазар, аиеи. Ирҵаӡом, уи ҳаратәиқәа рзыҳәангьы уи ауп, усоуп ишыҟоу. Уаантәи арахь згәы бло аҿар иаар зҭахугьы ианаауа убри иазхәыцны иаауеит. Ԥсышәак сҵап, саннеилакгьы уа сҿаҳаны саанымхап ҳәа. Аха ианахәаԥшлакгьы сара аурысшәагьы хрысҭо ыҟоуп акурсқәа. Аурысшәаҿы иааиуеит, нас аԥсшәаҿы иааиуеит, нас аԥсшәа карыжьуеит. Избан акәзар, аурысшәа иаҳа имариоуп дара рзыҳәан. Избан акәзар, Аԥсны иааир аурысшәа рдыруазар акгьы иӡӡом, акгьы рыхьӡом, ирҭаху аархәоит, ихырҭаху ицоит. Аурысшәа ззымдыруа Аԥсны аӡәызаҵәык аӡә дыҟоуп ҳәа исаҳәеи, аӡәгьы дыҟаӡам. Убри азыҳәан Аԥсны уанааилакгьы аԥсшәа шаҭаху рдыруазар, усҟаноуп даргьы уа аԥсшәа рҵара иаҳа ианаҳзымариахо. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аполитика хадақәа иреиуоуп Евросоиуз алалара. Убри азын адемократиатә принципқәа ирмыхәаԥшрада ԥсыхәа рымамкәа ианыҟала, уажәааигәа уа инхо Кавказтәи ажәларқәа ирацәаҩны егьырҭ амилаҭқәеи рхатәы бызшәа аҵаразы азин рырҭеит. Аха уаҟагьы аԥсуаа рзын иҟоуп амҩақәҵара зҭаху акәамаҵамақәа. Иаҳҳәап, класск аҿы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара 8-ҩык, 10-ҩык иреиҵамзароуп, урҭ рыԥшаара мариамхеит. Уажәы иҿыцны ианаадырты, абыржәы абри азин анрырҭа, уигьы азин рырҭарц азыҳәан ҳаихеидкыларақәа даара акыр рус руит, нас, избан акәзар, егьырҭ амилаҭқәа ирҭаххан, ҳаргьы, ааи, ҳаргьы иҟалозар, ҳаргьы иаҳҭахуп ҳәа аԥсуа бызшәа арҵара, ацәажәара аҳәынҭқарраҿы ҳәа ихрырҭаз азыҳәан, урҭгьы рхалагоуп. Уажәшьҭа ишәҭахызар, ашколқәа рҿгьы аԥсшәа аҵара ҟалоит ҳәа ҵыԥхцәа азин рырҭеит. Аха ҳара проблемас иҳамоу шәымбои? Актәи апроблема, нас, ашәҟәы акәын, ашәҟәы еиқәдыршәан, арантәигьы ацхыраара роуан, егьи иҭрыжьит. Аха анацәеи абацәеи рхәыҷқәа ашкол аҿы ааҩык арзаҳар ҩыроуп, иаҳҵар ҳҭахуп ҳәа, убасҟаноуп акурс анаадыртуа. Школк аҿы ааҩык класск азыҳәан ирзеизымгаӡеит. Уи азыҳәан ҵыԥх аԥсшәа рзаардмырҵеит. Уажәы сынтәа иҟало сыздыруам макьана. Аԥсшәа ахаарту Ҳендик заҵәык ҳәа иҟан. Уи ада Ҭырқәтәыла ихабалак иаадыртыр ҟалон, аха иамуӡеит. Убри азы апроблема ҳамоуп. Ашколқәа хаз-хазуп. Ашколқәа хаз-хазы иҟоуп азыҳәан, дара рхыԥхьаӡарагьы еизаны џьара школк аҿы иузаҭаӡом. Ани школ цыԥхьаӡоуп ааҩык хеизаратә. Ус ду ҳамоуп уа иҵегьы макьана, егьоу аизарақәа ҟарҵазаргьы, сынтәа ишыҟало сыздырӡом, макьанагьы сызҳәом, ашколқәа зегьы рҿы иаадыртыргьы ҟалап, уажәы сахылаԥшӡом уи асистема шыҟоу, угьзахылаԥшӡом, иара ианаартлоугьы ауп ианубо акәымзар. Убас апроблема ҳамоуп уа. Аха уи аҳәынҭқарраҿы арҵара аганахьала сара сынтәа уигьы ҟасҵеит, Измит аҟны аҳәынҭқарра абызшәақәа хдырҵо ҳәа, ахәымшәаӡакәа ихнеины абызшәа хдырҵо курсқәа рымоуп ирацәаны. Аурысшәа ыҟоуп, англыз бызшәа, афранцыз бызшәа, ишәҭаху абызшәақәа зегьы ыҟоуп. Саргьы аԥсшәа аласҵеит. Уа, нас, ҳара иаҳдыруа дахьыҟоу азыҳәан, егьи азыҳәан, хәыҷык, насгьы ари азакәан ахьрыдыркылаз азыҳәан, уи аларҵаратә иҟаҳҵеит, аҵаҩцәагьы еизызгеит срыҳәо, сырчо, абааԥсцәа, еиҳа, избан акәзар, уа 17-ҩык рыла уалагароуп, 17-ҩык рыла уалгароуп. Ани ишуҭаху уаналагалак 17-ҩык, нас уаанхоит, быжьҩык рыла иҟалаӡомызт. Исыдгылеит даргьы, уаатәи аԥсуаа аҷкәынцәа, егьицәа, иааит, аҳәынҭқарраҿы иааҳартит акурс. Комик Ҳаиат Боираным ахьӡуп, ҳԥсҭазаара зегьы аҵара иазкуп ҳәа аслоган рымоуп. Убра иааҳартын, сынтәа аԥхьатәи ашьаҿа ҟаҳҵеит, уигьы зыҟасҵаз, абри уажәы абри ҟаҳҵеит. Нас аҳәынҭқарраҿы анапаҵаҩыр есымша ихабалак, Ҭырқәтәыла ихабалак абри адыртратәы иҟалар, изҭаху цалоит, ахәыҷқәа заҵәык ракәӡам. Ари ирхыҵуа акгьы амаӡам. 16 реиҳа иҟазароуп. Ааигәа Ҭырқәтәыла иаланхо ажәларқәа рхатәы бызшәа аҵара азин ахьроуаз иабзоураны, ҵыԥх Ҭырқәтәыла иреиӷьу ауниверситетқәа рахь иԥхьаӡо Босфортәи ауниверситет аҿы иаартхеит аԥсшәа аҵаразын факультатив ҳасабла акурсқәа. Уаҟагьы абызшәа дзырҵо Гәында лоуп. Ҭырқәтәыла раԥхьаӡа аԥсуа бызшәа акурсқәа аадыртит ҵыԥх, иааҳартит ҳәа сҳәаргьы ҟалоит, КАФФЕД ацхыраарала, нас уа апрофессор дыҟоуп, Сумру Озсои ҳәа, ларгьы лышьҭраҿы аубыхрагьы алоуп, егьиуп. Убра абызшәақәа рфакультет аҿы аԥсуа бызшәа ааҳартит. Ҵыԥх ҳалагеит. Аартра азыҳәан дара рхатәы изықәшаҳаҭу асистема рҭаххеит, уи азыҳәан ашәҟәгьы зҩырц рҭаххеит, уи ашәҟәы аныргәаԥха ашьҭахь ауп саргьы еиҳан сарҳәа, баргьы бааи, шьҭа бара аҵара дырҵа ҳәа. Ашәҟәы, арҵагатә шәҟәы, аԥсуа бызшәа арҵагатә шәҟәы, дара рсистема ала ишырҭаху ала ицырҵоит, иара Буаз Ичеи ани ауниверситет аҿы рхатәы система рымоуп, убри сҽақәыршәаны сара убри сыҩуеит. Актәи ашәҟәы салгеит, уажәы 24 раҟара урок ыҟоуп уа, уажәы аҩбатәи салагахьеит. Ҵыԥх группак акәын исымаз, уажәы группак соураны иҟоуп ҳәа ауп ишырҳәо, избан акәзар, ҵыԥхтәиқәа уажәы иназыгӡар зҭаху ҟалоит аҵаҩцәа рҳәеит, ҿыцқәагьы ааир, урҭгьы актәи еиҳа иаауртоит. Убасҟан уажәы иҿыцны еиҭаҳалагоит. Ауниверситет аҿы аҵара зҵо астудентцәа афакультетқәа хаз-хазы иҟазар ҟалоит, уи афилологиа иатәымзаргьы ҟалоит, дара ирҭахызар абри абызшәа алырхны рхала иаауеит. Актәи ашықәс ареклама шыҟамзгьы, уажәы аԥсшәа закәу изымдыруа рацәоуп, аԥсшәа ҳабызшәа ыҟоума ҳәагьы оумашәа избогьы рацәоуп. Иҟамзаргьы, 12-ҩык аҵаҩцәа ыҟан. Актәи ашықәс азыҳәан даара ибзиан ҳарҳәоит. Избан акәзар, абызшәагьы цәгьоуп, акгьоуп, аха 12-ҩык рҟынтәи 14-ҩык аауан, аха 12-ҩык анҩын, аҩыџьа аҷкәынцәа ыҟан, иԥсуаан урҭ, уажәы дара абызшәа аналырхуа, рпрофессорцәа ааи рҳәароуп, ааи шәцар ҟалоит, егьиуеит ҳарҳәароуп азыҳәан, урҭ, ишԥасҳәари, азин рымгаӡеит азыҳәан ус иаауан, ианымлаӡакәа. Иаԥсуаан ҳәа иҿыцны иаадыртит ҳәа, егьырҭ 12-ҩык, ԥшьҩык аҭырқәцәа ракәын, иаанхазгьы аӡәы саб даԥсуоуп ҳәа дааит, егьи сан даԥсуан ҳәа дааит, егьырҭ аԥсуаан ҳәа иааит, усгьы ассимилиациа ҳабаҿымзи, убригьы ҳамоуп. Аха ашықәс аҵыхәтәаны рызегьы аԥсуаан ицеит, аҭырқәцәагьы ус сҳәап. Иахьа уажәраанӡа Ҭырқәтәыла аԥсуа етнос гәыԥқәа Аԥснытәи ишықәҵыз еиԥш гәыԥ-гәыԥла, қыҭа-қыҭала иахьеиланхоз еиқәнархон аԥсшәагьы аԥсуарагьы. Урҭ зегь реиҳа ихадараны ирзықәгылаз азҵаара ахеиқәырхара акәын, дара-дара еибааӡон, аха аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы аҿар зааӡо аҭырқәа иоуп, избанзар аҵара дзырҵо иара иоуп. Уи анырра ӷәӷәа ҟанаҵеит ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Ҳара ҳаныхәыҷқәаз, нас, ақыҭа аҟын, ԥсышәа мацарала ҳцәажәон, аԥсшәада аҭырқәшәа зынӡа иаҳҳәаӡомызт. Аха уи аамҭақәа кырӡа ашьҭахьҟа инхеит. Абыс сҳәап, 40 шықәса раԥхьа, уи аԥхьа, зынӡа процентла исҳәозари, ақыҭа аҟын 100 рҟынтәик 100 рҟынӡа инаӡаранӡак ԥсышәа мацаран. Ҳқыҭадагьы, ҳахьнеиааиуа ҳавара иҟаз ақыҭақәа зегьы аԥсуаа еигәыҵатәан. Уи амшала ҳаԥсшәа акәын ҳхы иаҳрыхәоз. Аха абри ашколқәа хтуа ианалага, ашколқәа рҟы нас ада ԥсыхәа нырзамҭа, маҷкгьы иакәымкәа иҳазныҟәаны, аҭырқәшәахь ҳаирго иалагеит. Ҳхәыҷқәамзи ҳдыргәаҟуан, исҳәап, ҳамаӡа зҳәо, маӡала ҳаиҭазҳәо ҳарҵаҩцәан, аҷкәынцәа алырхуан, урҭ ҳара иҳазгәаҭаӡамызт, амҩахьгьы ԥсышәала ҳанцәажәалакын, изалшаӡамызт. Нас уи аҽназы уназхәыцлак, аҭырқәшәада ашкол аҟын уаҳа даҽа бызшәак ныҟамлакын, уаҳа ԥсыхәа рзамҭазари, иҟалап, аха уи нас иахьатәиала унхәыцлаакын, уи трагедиоуп, уи нас узхыԥо, анцәа иуиҭаз убызшәа узымҳәо аҟара ибааԥсу акы са сызхәыцӡом. 1957 шықәса рзоуп сара ашкол сналага, убри аамҭантәик инаркны, нас ашкол салгаанӡак иара убыс акәын. Аха нас ҳара ашкол ҳаналга нахыс, абри 10 шықәса нахыс, ус аргәаҟра аҭахымхаӡеит, избанзар аҭырқәшәахь, ҿыц ииуа аҭырқәшәахь иеисуа иалагахьан, ус ауп ишыҟала. Сара абри ашкол ахь сынныҟәа ашықәсаноуп ҳа ҳқыҭаҿын ашколқәа аартра иналага. Уи аԥхьа ма қыҭа дуқәа рахьы, ма ақалақь ахьы ҳцар иакәын. Убыс иҟан. Ҳқыҭаҟан исгәалашәоит, арадиоҵәҟьа уи ашықәсқәа рзы иҳамаӡамызт, измазгьы даараӡа дмаҷын. Уи ашьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, ателевидениегьы ныԥшыц нахыс, уажәы ҳқыҭаҟан ас процентла 100 аҟынтәи 100 аԥсшәада уаҳа бызшәа шаҳамҳәоз, уажәы аҭырқәшәада ԥсышәахь иеинаго абри сеиԥш иҟоу сықәлацәа, сеиҳабацәа роуп, егьырҭ ирзымҳәо иалагеит, аиаша ҳҳәозар. Изыӡуа уиоуп, нас, абри аҭырқәа школқәа рахь ҳцо ҳналага, ада ԥсыхәа рымбошәа иалагеит, анацәагьы абацәагьы, абааԥс, аҭырқәшәа лассы иҳамҵари, изалшаӡом, нас ашкол аҟан, ишыжәдыруа еиԥш, изалымшо иалагеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳбызшәа аԥсшәа еиқәырхара ахьалшо Аԥсноуп ҳәа иԥхьаӡоит адиаспораҿы инхо аҵаа ақәшьқьрааразын азыҟаҵаҩ Исмеҭ Кәыҿба. Уа зынӡа уи ишалымшо агәра ганы сымоуп, даҽаџьара акы иҳәозаргьы сзақәшаҳаҭхам, усгьы аӡәы гәҭакак имангьы залшаӡам. Избанзари, нас, атәым ҳәынҭқарра уҟоуп, уқыҭа адәахьы, ақыҭа ҳҳәоит, ақыҭаҟан итәоугьы дараӡа имаҷуп, иҟоугьы ирзыҳәаӡом, уаагьы ашкол ыҟоуп, уа ателевидение иахьа хәлаанӡак иара иаҿатәоуп, ҭырқәшәада, нас, ԥсышәак ишԥараҳара, иабараҳара? Уи азы ус еиқәхара шанс амаӡам. Аха ишԥеиқәырхо ҳәа шәҵааит, сгәахәуеит. Шанск збоит, убригьы абра ҳахьтәоу, абра интервиу ахьыҟаҳҵо, Аԥсны ада уаҳа Аԥсныгьы ыҟам, изалшаӡом, абра ҳҽеидаҳгалари, иахәҭоу алагьы ҳазныҟәари, иахәҭоу зхәыцуа ауаагьы, ԥхьагылацәагьы ҳаԥхьа иаҳзыргылари, ҳҿыхари, абырҭқәа зегьы алшоит, ҳҳәынҭқарра аҷҷаҳәа напы еибаркны, аԥсшәада акы ҳмаҳауа сҳәаӡом, аха аԥсшәа аԥхьагылара, аԥыжәара шоуа исеилкаауп. Иахьа ҳзызхьамԥшрада ԥсыхәа ҳамам ҳбызшәа ахархәараҿы ицәырҵуа апроблемақәа рыӡбара ҩнапыкла ианаанаҳкыла, уаҵәтәи амш ҳацәымшәо иҟалоит. Избанзар, аԥсуа ҳәынҭқарреи аԥсуа бызшәеи рԥеиԥш еиларсуп, еибаркуп. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарра зықәгылоу ауасхыр ҳбызшәа инҭырҳәцааны ахархәара анаҳҭа, иаҳрыӷәӷәоит уи ауасхыргьы қәацара ақәымкәа.